Oui, mbola tsara tsika jiaby namoa Facebook na musulman na tsy musulman na islam na tsy islam ny mampalahelo de tsotra raha mampalahelo zay baka nagnambara maro baka olo mivolagna islamo le raha maty ndraiky atao fomba hafa anareo magna verijery anareo tegna ny chefny islamo ty lera maty islamo zegny ko maty atao fomba islamo fa tsy olo islamo maty atao fomba ndrazagna zay kadalenareo zay mamila ribiribenareo izy ambaranareo zay volagno islam moderne anareo mangina ambila vidina irany dalvis igny tsotra ny raha ambaranay anareo koa islam marigna anareo misy agnaragna jao misy agnaragna mboty ataova io testabanareo fa tsy leranareo maty magnasary atao fomban-drazagna sasany magnano fomban-drazagna tsara nisy islamo naty doko de jour tsy marigny zegny ko tsy raha andesina avion zany de ody islamo zay le tany fatesina andivegna. Oui, namagna jiaby ialagna tsigny amle vidéo tapaka teo satria misy appely engakengana naleko teo appely malakilaky amin'ny fandaminagna raha misy ty zay miezaka magnanatra miezaka mandamina fa zao condition tompoko lahy sy tompoko vavy ekena ny condition zay napetraka misy décidé adoso le hira satria maro ny le hira fa décidé zay adoso le hira inona antsoina le hira fa misy condition zay napetraka le gniany olo mitonga agnarana gasy abdou par exemple baka io ataoko exemple abdou jo navy izy nidriky amin'ny islam fa ny ataka misy ato raikinareo le gniany olo asa zegny descendant tsy islam izy nidriky amin'ny fomba islam mangataka ro ato magnano attestament izy koa maty atao fomba islam mila manoratra le gniany olo nalaza izy islam mila manoratra satria le anareo mitady condition anareo adoso hira ekena adoso le hira fa le condition petraka raha islam marigny anao zay mitady le condition tadiavindro ato satria misabadidika zegny karakory marigny islam ty araiky condition atongo mitady le gniany olo ny converti en islam jiaby magnano attestement comme quoi za koa maty alevy amin'ny fomba islam tsy ambesagna 3 jours tsy ambesagna 5 jours miala le hira magnano testament magnambara fa za manomboky niany za fa islam za koa maty marandray alevigny matsanga tsisy ambesagna zay tompoko lahy tompoko zay le valikafatra raha ohatra kenarogna amy testament la miziky zay veriny any fa tsika kaza mavandy misy olo mivolagna za islam alors que ambo atao koa fomba tsy islam lera mifahafatesana mila ataova testament baka zegny ialako tsigny ko maty tsy atao fomba sakalava tsy atao fomba musulman fa izy ty alors que amy musulman olo maty marandray alevigny matsagna tsy ambesagna akekany ambo iambesagna izy ty manjary tapany musulman tapany islam tapany sakalava donc le gnian'olo mahatsapa fa izy ny converti na izy zay misy côté sakalava musulman izy nidriky islam magnano testament comme quoi izy koa maty alevigny islam io vo mipetraka ary ekeny holo ty agnadoso le hira mampidaignidaigny atsika jiaby condition nareo arena adoso tsy mila vola tsy mila nino fa nareo mila magnano testament misaotra. Oui, mbola tsara namagna jiaby amin'ny réseaux sociaux andra samedi andra za agnambaranareo bonne nouvelle mikasiky zay hira nataony dalvis misy efatra afaka témoigner Tananarivo misy aroy Majunga misy folo Diego Ambanja zao izy rahalahy rahalabavy eketsika fa amy fomba finoagnatsika mety tsy ho mety le raha satria
misy zegny tsika menditry amin'ity finoana ty. Za tsy volagna derrière fa ny raha nakasitrahako Dalvis nagnaboaka le hira zay fa naregny amin'ny fotoagna zay miendro ty, naregny fa misy bara perte tamin'ny vendredi, non jeudi ndraiky vendredi, perte 5 millions satria ino ny antony, marobe musulman tsy nandeha nigiaka tamin'ny bara io. Izy volaniko mameno bara nigiaka tamin'ny bara io. 1 de 2 donc Antananarivo raha volaniko marobe musulman megnatra amin'ny le hira naboakany Dalvis raha ohatra izy tana labière, tana whisky, hira igny mandeha. Ary atsika mikoragna zao io tompoko lahy sy tompoko vavy à Madagascar efa misy mataka 3000 musulmans efa nijanogno toaka tompoko. Tsy zava-dehibe zay amitsika, nanjaratsika ndraiky ny sapotopoto. Izy volaniko 3000 personnes, 3000 musulmans nijanogno toaka satria tsisy varana zay ngeka toaka raha ohatra tiany raha finoagnanay andepidino atin'ny bara. Ary misy bara Antananarivo alevana rohono raha volaniko, misy bara volaniko 10 perte zay 5 millions bezo nandritra ny 2 jours. Recette no taloha mandeha 50 millions, recette no tafara navy 2 millions 5 satria tsisy olo tagnatin'ny bara ito. Important zegny. Donc oka aloha le musulman, tsika musulman, oka aloha raha la islam ajanona tsika fandrenitriky fa izy nambarako. Raha nambarako anareo magnotonia anareo igny le hirany boaka igny volaniko mampijanogno musulman maro mandeha mibara. Izo le vokany zao. Fa un jour atsika mbola ifélicité Dalvis amizay hira nataony satria mbo avy regnitsika eto amin'ny Facebook olo magnano témoignage misaotra aminao raha lahy Dalvis fa nijanogno toaka ny tegnako amizay hira naboakanao. Fa izy mino somatoky zaho posenareo question 67 volaniko 67 hectares fa misy bara volaniko 10 perte 5 millions 5 millions. Le bénéfice foaziny isan'andra dikan'zegny be bénéfice 5 millions maty. Efa misy bara zao itsika mikoragna zao efa nifody Majunga. Efa nisy bara ny biagna rango marandray bara fen'olo 85% nany olo koa fa avy ariva zanaka musulman mandeha mamono dozy. Tsy nidiran'olo tagnatin'ny bara. Za tsy nivolagna ro volo toaka fa bara tsy nidiran'olo. Satria ro mbola lavitra mare la musique mandeha ro fa midevie mipody antragno. Donc c'est zava-dehibe ho an'ny islam na musulman oka loatsika tsy ady antreky fa ny marigny mbola iboaka tompoko. Ny marigny mbola iboaka. Islam zegny tsy miady amin'ny shetouany fa miaro communauté islam, miaro vahoaka islam fa tsy miady amin'ny shetouany. Atsika mbola raha tsy mety matoa raha tsy mety amin'ny alalan'ny shetouany. Ino andeha iadivatsika? Ino tadiavatsika 24 heures? Atsika mitady 24 heures raha fa mandeha une semaine. Lany fotoagna atsika ataova doatsika mivavaha mety fa izy fa hita résultat. Zegny raha volaniko marobe zay islam zay musulman tonga saigny ny acceptenay raha satria fa haineva ino ny impact zo, ino ny conséquence, ino ny avantage. Ny avantage ny janogno voaka musulman maro mitoka tsy mandeha mibara. De faro magnaраkaraka ny conséquence le olo tsy nagneky nandefa zo agnaty bara ro jiaby perte. Ino ny avantage? Ny avantage hipetraka ny finoana musulman, finoana islamo hifankatia tompoko lahy sy tompoko vavy.
ambilanareo lagny raha ataondreo zegny ninene zay nagneky fa nareo tsy nagneky ajanonanareo fa zay fa nagnambaranareo fa maro atsika musulmane ijanogno toaka ary fa maro silamo misitriky migaka ataoko fa tsy nigaka donc zay gagné tsika misaotra